Los paab kuv tshaj tshaj tawm ces ob no koj paub tias kuv tsis vaaj npaum koj li na, tab sis koj tuaj txog ib zaug ces tseem vaaj yeej tsis vaaj los kuv yeej txeeb sij hawm los teb koj na yom. Tab sis mas koj tsis hais kuv ua ntej kuv npaj tsis laiv ab maiv es siv kuv lub tshuaj no rau koj. Muaj chaw nyob kuv xa lub tshuaj kua nplua rau koj, rau koj siv rau niam laus ne. Yog los li nyuag, yog tias koj tuaj koj qhia kuv, kuv txhob npuav qau suav, kuv muab koj xyuas, npuav koj qab noob qes los mus. Koj puas nyiam? Koj hais tias koj tsis nco qab, koj hais rau kuv tias cov niag pim zoo li no tsis muaj neeg tsoob, txhob hais li koj yog lab li nyuag no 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 no, txhob hais, hais li koj tsis yog lawm. Koj puas nco puag thaum ub wb tham xov tooj ib zaug koj qhib plho koj tias Mab Li na, muab koj paus nrhab kuv npuav koj niag plej ntxais zog no na. Ua cas tsam no ua txuj tsis paub kuv tuag thiab. Koj paub tias tam sim no kuv na, nej cov nrov nrov hauv YouTube ces kuv xav ua koj tus ib na, kuv xav ua tus tij laug Hmoob Meskas hu ua dab tsi ne, hu ua dab tsi ne, kuv tsis nco qab tus ntawd thiab mus rau tij laug xov xwm 52. Kuv xav ua nej ob peb tug tij laug no nkaus. Tam sim no nej nyob deb deb ces tsis ua cas, tsuas li cas los kuv yeej ua kom tau nej li os. Yog tias cov tsis nrov kuv tsis ua na. Cov zoo yam li koj mus rau xov xwm 52, koj paub kuv lub paj hlwb zoo li no xwb koj thiaj kom kuv mus teb lawm dab tsi na. Koj paub tias yog koj lam los tau li koj daim video ntawm koj ces hmo no kuv xav muab kaw lab tag nrho, kuv xyuas koj ib leeg nkaus xwb. Koj nkag siab los? Ces loj li nyob, koj los kuv mam qhia koj. Yog loj li nyob kuv teb koj los li no xwb na.